Kulit. Kulit. Ano pa? Wrestling ah. Wrestling. Oh. Anong trip? Shh. Uy, ano yung nakita mo? Lagot ka. No. Huwag pa ng bullpen. Saan kaya galing to? Patiti. Si Patiti. Chiclet. Swiss. Kikiam. Oi. Hai Kikiam. Oh, cute naman ang Kikiam. Ah, taba. Simot. Yan si Simot. Simot. Swiss. Chiclet. Yan chiclet. Si Chiclet makulit. Simot. Ayan si Wish. Hi Wish. Ay, ayun lang. Pagod na si Kikiam. Pagod na. Pa? Si Patiti. Ayan si Patiti. Patiti. Takbo. Nuggets. Shh, nangaway na naman siya. Ano na naman? Ano yun, oh? Ayun si Nuggets yung palaaway, oh. Sino naman yung naaway mo, Nuggets? Ha? Hindi ka tataymek? Punggok. Saan chicken? Saan? Ay, nasa loob pa pala chicken. Sabi sa'yo, huwag ka mangaway eh. Pasok. Huwag mangaway ah. Ikaw, lagi ka na lang nangangaway dyan. Ingay-ingay mo. Yan lang. Ay, punggok. Uy, lubat na. Lubat na tayo, guys. Huwag mangaway ah. Huwag maingay ah. Uy, nagkagulo na sila. Uy, pagod na? Swiss? Simot. Swiss. Simot. Chiclet. Chiclet. Ang lit na chiclet. Oh, si Patiti at si Kikiam. Oops. Huwag yan. Swiss. No. Ako yan.
trip. Ay, sarap siguro yan. Kikya, ay! Wag. Ano? Chiklit. Si Patiti. Titi. Bye-bye. Sige, takbo. Aragat chinilas ko. Hop, ya. Wish. No. Aray ko, wala na. Ay, madumi yan. Dirty yan. Ayoko na mag-chinilas. Kinukuha nila. Yan, sige, abutin nyo. Agad, akyat. Hindi abot. Tawara. Uy. Kikiam no. Ayaw ko na maglaro. Dami-dami yung pangil. 10 pangil. Ayaw ko na. Baba na ako. Buhugas pa ako ng plato. Bye-bye na. Chiklit. Wish. Ay, sus. Napakataba. Bulagta na. Pagod na si Kikiam. Pagod na Kikiam. Patiti. Ala. Yan.